Jo, et ass erëm Méinde, elo wollt ech scho bal erëm Freide soen, well normalerweis maache mer jo Freides just déi Videoen, mee mat Black Bolt a White Flare si mer jo ici op Méindes riwwer geswitcht. An jo, et ass Zäit fir eppes méi Klenges, mee eppes Feines. Mir presentéieren iech haut haut um Méinden Black Bolt Booster Pack, Booster Bundle. 6 Stéck sinn hei dran an dat Schéinst um Ganzen ass, déi krut ee mol endlech rëm An engem lokale Geschäft. Jippi! No bal 3, 4, jo, Sets konnt mer endlech beim Reservoir dat och kréien. Et ass net hire Feeler, nee, nee, et ass de Feeler vun der ganzer Company Gedöns. Mir wësse jo, dat heite Set ass och, dat sollt alles mateneen am Juli rauskommen an deen heiten ass och bis am August op eng Kéier esou geploppt. Kee weess wisou, weshalb, warum, kee weess wat do leeft, mee dat ass eis egal. Mir maachen hei zesummen den Pokémon of Unova Reunite Modus an ech giff soen, fir de Spaass einfach net an d'Längt ze zéien, maache mer mol dann ganz fix dat op. Dir kennt et, Bundles maachen ech meeschtens op, well et ass méi e klengt Produkt, d'Leit hunn hir speziell Päck opgemaach an da ass eben de Bundle ass e Bundle, et si 6 Päck dran. Et kann ëmmer sou mat engem Pre-Release Kit vergläichen, just dat eben keng Standardkaarten dra sinn an voilà. 30 bis 40 Euro wann s de normal akeefs, wann s de waarts, dann ass dat erëm 60 bis 80 Euro, da geet et scho erëm Richtung 100 Euro. Dir wësst jo wat de Problem ass, mir maachen de Spaass eriwwer, sou hei gesitt der erëm, bannen ass näischt. Hu mer da e bëssen Text gehat fir dat Expansion Zekrom X a KKG ginn dann do gementioned, ob s de dat kriss weess ech net, gesi mer elo. An da maache mer hei op. Muss awer e bësse soen, wat den Design ugeet, dat do huet sech e bësse geännert. Dat geet och vill méi smooth op, also do hu se wierklech gutt dru geschafft. Ze testen, vill ronderëm ze probéieren, dat muss een loosse fir e Karton Plastik ze verschwenden, do maachen se awer och bësse Gedanken, vläit bësse fir méi nohalteg ze ginn. Voilà, 1, 2, 3, 4, 5 a 6, ech giff net vill hei ronderëm mëschen, mir maachen de Spaass hei zesummen op an dann kucke mer wat mer nach zéien. Fir mech déi leschte 6 Päck vu Black Bolt. White Claire wäert och eng Kéier de Booster Bundle opmaachen. Aka oh nee, do muss ech mech och nächste Méinde verdroen. Erdroe besser gesot, net ver verdroen oder verdroe voilà. Den éischten sou misst et sinn, den éischten ja den éischte Code. An da fänke mer un hei mam Muna Tubel. Also Luc, du bass och nach mat dobäi, och wann ee bëssen heiansdo näischt méi héiert, wëlls de an der Schul ze dinn hues, mä ass net schlëmm, sou ass dat wann ee méi al gëtt. Pampur, Pansage, och bësse witzeg, dat een déi zesummen zitt. Tro, Tirtouga, ee vu menge Favorite Pokémons by the way vun der Generatioun. Air Balloon, ganz wichteg wann ee wëllt nach competitive spillen. Pansage an Pokéball Reverse. An dann hu mer, oh ganz schéin, ganz schéin an den Hierscht passt dat richteg eran, den Minccino an ech muss hei meng Sleeves eraushuelen. Ganz ganz schéinen Hit dee mer do gezunn hunn. Mir gefält et an ech kann e kleng Annonce maache fir iech, jo. Ech sammelen déi hei Kaarten. Ech maache mer ee komplett Set vun deenen Artworks just vun deem heite vun der Gen 5 an se wäerten dann nächst Joer wahrscheinlech och eemol d'Woch dann niewelaanscht op eisem Youtube Channel op eisem Social Media Kanäl. Ass déi do schéin? Also mir gefält se och ganz schéin hierschtlech. Wann een dat schon am éischte Pak zitt, dann ass d'Freed ganz grouss fir viru ze maachen. Also direkt eng Pokéball Rarity, jo et ass Pokéball, ech wollt eng Kéier kucken, net dat mer do schon Master Ball hätten an dat net gemierkt hätten. Et ass mëttlerweil, et gi souvill Reverse Variatiounen, dat een einfach net méi weess wou een iwwerhaapt drun ass. An da maache mer hei virun mam nächste Pak. Pidoof, jo Pigeons, är Zäit ass lues eriwwer. Karrablast. Also Pokémon, a Pokémon Go ass witzeg, well a Pokémon Go kanns du mat engem Kolleg tauschen an da kanns du et gratis entwéckelen, also XP farmen. Golett, Pawniard, Reuniclus, jo klenge Flashback, deen hat mer jo eng Kéier an engem Dräierblister opgemaach, Unfezant, Prism Energy, hat schon eng versprong, dann am Tirtouga am Normal Reverse, dem Ants säi Plan an eng Kéier de Conkeldurr. An der normale Holoform an eng unlicht Psychic Energy. Jo, Conkeldurr ass och en Deck. Ech hunn et nach net vill gesinn, vläit hutt dir et méi gesinn, dir spillt méi kompetitiv. Mir hu lo rezent eist TCG Live Turnéier gehat an do huet nach keen Conkeldurr Deck gespillt. An ech muss wierklech soen, TCG Live Turnéier, et huet mir eng grouss Freed gemaach mat iech ze spillen an och einfach déi Variatioune vun Decker mëttlerweil, déi eng Spill offréiert, wat d'Spill jo awer e bëssen interessant mécht. Sou, nächste Code, nächst Chance. So, Lossis. Whirlipede, Fracture, Minccino an der, ech soen emol Aldi bëlleg Versioun, Lidl a Co. Ass awer net schlëmm, oder do kanns de bëlleg genuch do akafen, Electos. Musharna, Simsage, Snivy am Reverse, Klink am Reverse an eng Kéier e Meloetta EX, deen an esouguer nach hannendrun eng Grass Energy am Holo. Meloetta EX ass eben eng Kaart, ass schéin a gutt, mee se huet leider Gottes erëm esou keng Daseinsberechtigung. Ass bësse schued dat Ganzt, mee ass eben erëm esou vun der ganzer Company esou gedriwwe ginn. Mir hunn nach 3 Päck virun eis a mir hunn hei scho 4 Hits leien. Dat wierklech déi Booster Bundles, dat ass natierlech gepokers, hues de Chance, hues de keng Chance. Mee normalerweis ee klengen Hit misst op d'mannst dran sinn a wann een awer mat der Attitude esou ugeet, kann et nëmme biergop goen. Esou, mir hunn och vläit de Code fir iech dann dohinner leeën. Nächste Chance. Tynamo, XU, Snivy, Muna erëm, dat ass eben de Problem, hei ginn et just 86 Kaarten an deem Set. Normal Kaarten. Simipour, Crocodile, Beheeyem, Wimpity am Reverse, Fracture am Artwork. Ooh, an nach e Genesect Ace hannendrun. Holy Macaroni, also dat do ass wierklech gutt. An dat freet mech wierklech. An och déi Genesect-Kaart ass richteg, richteg schéin. Ex Fracture hei, also och ganz cool. Et ass jo eng Aart Dinosaurier-Draach-Typ, dat eppes sollt duerstellen. An ass hei mat senge Féiss dran. An och nach hei eng Kéier de Genesect op deem Artwork. Hat elo rezent och ëmmer Pokémon Go en Optrëtt, mee Genesect ass ëmmer esou e Pokémon. Hei ass mengen ech Elektromodul, wann ech et richteg gesinn hunn. Dat do Artwork ass richteg, richteg schéin. I like it. Deen Booster Bundle huet sech gelount. Also grouss per äh, grousse Merci un eise Partner Reservoir, de Panda an den äh, wien ass et nach méi den äh, Lemonade Bruder. Ech komme grad net op säin Numm, sorry. Dat ass wann een äh, Nächst Chance, Timber, Petilil, Cavafossil, Krokorok, Seismitoad, Lilligant, Professor's Research an Juniper, Golurk, Carracosta am Reverse an eng Kéier en Hexeross, dat bëssen dobäi passt, an eng Kéier eng Basic Energy. Also do hu mer dann och déi Kombi schonn, déi Famill zesummen. Fracture sinn ech frou, dat ech se gezunn hunn, well dat ass och eng Kaart, Dir muss ee bedenken, esou eng Kaart ass ongeféier 5 bis 10 Euro an Tendenz steigend, wëll et si vill, vill Sammler iwwregens Last Pack Magic mol hei opmaachen. Déi wëllen einfach och dat Set do, ech hu schonn hei en Hit iech gewisen, sou, voilà. Sou, mir maachen eng Kéier mam Luc hei den Ofschloss. Jubler, Panpour, Pansage, also genuch Monkeys haut haut fonnt. Solosis, ass dat en Zeechen, ech soll erëm Donkey Kong eng Kéier fäerdeg spillen. Fendel, Draw, Amoonguss. Solipede am Reverse, Kleng am Reverse, Klinklang am, am Holo an eng Kéier hei zu gudder Lescht, mir hunn et scho gesi gehat, eng Basic Energy Psycho-Kaart am Holo. Alles an allem, mir hu 6 Päck opgemaach, mir hunn hei genuch leien. Ech kann iech nach eng Kéier an d'ganz Revue passéiere loossen. Mir fänken un mat zwou Energy-Kaarten, déi am Holo sinn. Natierlech fir vill Leit net eppes wäert, mee mir huelen dat mat, wat mer kréien. Zu gudder Lescht dann eng Kéier EX-Kaarten an den Highlight fir mech si wierklech déi zwou schéinste Kaarten hei. An ech muss wierklech schonn de Minccino, wéi en am Park op der Bänk sëtzt an der Hierschtstëmmung, dat kinnt ech sinn, soen ech am Geck. Ech si vläicht bësse méi breet, mee dat ass net schlëmm, sou ass dat eben, wann d'Genen an Food, Food an jo eng Frittebud säin Dingscht mécht an esou ass dat eben. Ech hoffen de Video huet iech gefall, mir huet den Opening gefall mat 6 Päck an jo dach 7 Hits, si mer realistesch, war dat e gudden Opening. Hei um Méinden. D'Woch huet gutt ugefongen, ech hoffen d'Woch huet och gutt duerchgestart. Nächst Woch dann eng Kéier een 6er Bundle vun White Flare. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Wann iech de Video gefall huet, loosst e Like, wann net, loosst en Dislike. Da géif ech einfach soen, Winke winke, bis nächst Kéier. Ciao ciao.